Күндү Саха сирин культура үлэһиттэрин Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уол аатынан Саха национальнай үҥкүүтүн театрын коллективын аатыттан сааскы, маай уонна үлэ бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн тураммын, баҕарыам этэ эһиэхэ ыам ыйын ыраас халлаанын курдук киэҥ-куоҥ санааны, күлүмнүүр күн курдук кэрэ мичээр аргыһы, көҕөрөн эрэр сир кырсын курдук куруук эдэр буолууну, сааскы сайаҕас күннэртэн эрчим ылан үтүөҕэ, кэрэҕэ дьулуурбутун түмэн сайдыы суолугар дьулуһуоҕуҥ уонна сомоҕолоһуоҕуҥ. Аан дойдуну аймаабыт дьаҥ ыары тумнарын туһугар бука бары дьиэҕэ олоруоҕуҥ, өрөспүүбүлүкэтээҕи культура профессиональнай союзтара эһиэхэ өрүү өйөбүл, күүс-көмө, сүбэ-ама буолуохтара, доруобай буолуҥ, чэгиэн буолуҥ! Сахабыт сирин Үлэһит норуота Дьоһун олохтоннун Чэгиэн чэбдик Ооллун Кэрэ эйгэни дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар, дууһа кылын таарыйар үлэһит дьоҥҥо уруй-айхал! Бары бииргэ буоллахпытына барытын кыайыахпыт. Күөх маайынан эҕэрдэ! Сааскы бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Ыалдьар ситэрик хатын! Туругурдун күөх маай! Дьоллоох буолун, чэгиэн буолун! Доруобай буолуҥ! Күөх Маайанан! Ура! Ура!